Gwestai nesa ydy, dwi eisiau croesawu, ydy Elgan Jones, cyn ddisgybl o Ysgol Glan Clwyd, a mae rai fi hefyd dweud cyn fyfyriwr o'n cwrs ni ym Mhrifysgol Bangor. Deitha ni gyntaf, please, Elgan, lle ti'n gweithio a be ti'n gwneud o ddydd i ddydd o'n? Be di dy job di? Neu dwi'n neud o'n mor sort of cyfynod yn gallu, I suppose. So dwi'n gweithio fel, y job title fi di Graduate Mechanical Design Engineer yn Q-Optic yn Llanelwy. So rach bod disgyblion Ysgol Glan Clwyd mwy familiar efo na rhai ysgolion arall. Ond, so mae'r cwmni'n neud, mae'r cwmni'n global. Mae'n rhan o cwmni mwy ar enw Accelitas efo sites yn America ag Far East ag Ewrop hefyd. So maen nhw'n mainly yn gweithio efo gole, so unrhyw beth wneud efo gole. A mae Q-Optic I hun mainly yn y aerospace a defence sort of sector ochr o hynny. So yn Q-Optic mae'n un rhan o'r busnes yn ffocysio ar yr aerospace ochr, so yn gwneud pethau fel head of displays I military a commercial aircraft. A mae'n hanner arall yn gwneud land products, so pethau fel thermal a night vision weapon sights ag handheld surveillance systems a pethau fel e. So, fel mechanical designer, dwi'n sort of, mae'n 8 o'n neud ymwneud yn gweithio yn yr adran dwi'n, so dyn ni'n gweithio fatha sort of multidiscipline team o fewn project, so fysa fi fel mechanical designer fysa ni'n dod ar bob aspect o'r tîm bron at ei gilydd I roi o fewn I products in market ready. So pethau fatha optical design, electronics, manufacturing, pethau fel gyd package o fewn I products yn barod I fynd ar o farchnad. So, dwi'n usually gweithio ar, wel, mae'n dibynnu ar design, ond 2 neu 3 o projects gwahanol ar yr un adeg, mewn teams gwahanol. So, mae'n dibynnu ar y dydd, really, ar un dydd sy'n ni'n sketcho concepts newydd allan ar bapur, neu'n gwneud foam models, a 3D printio concepts gwahanol ar gyfer bids newydd, neu product newydd mae'r cwmni eisiau dechrau gwneud, neu ar y prosiect arall, dwi'n wedyn sy'n fi'n gallu bod ar prosiect sy'n slightly bellach lawr y llinell sy'n probably yn agosach at fod yn production, so yn gwneud mwy o sort of CAD, detailed design for manufacture, sort of ochr testio, bob math o bethau really. So diolch just yn, I suppose, diolch just yn eistedd lawr ar CAD screen trwy dydd, dwi'n neud lot o bethau gwahanol. So dyna beth sy'n am y job really. Na fynd a'ch di nôl I gychwyn data, Elgan, ond na lot o eiria fanna de, fysa'n gallu codi ofn arna fi, a dwi'n hannar gwybod am beth ti'n sôn amdano fo. Mae o'n swnio yn swydd eitha technegol, right? Manwl, costus. Ond y cwestiwn dwi eisiau gofyn I chdi mewn ffordd, fysa faint o'r maes yna oeddech chdi'n ymwybodol honno fo cynt, neu faint oeddech chdi ddim yn wybod, a faint oeddech chdi ddysgu wrth gychwyn y swydd. A fysa chdi ar un llaw wedi gallu peidio trio am y job, achos bod chdi'n meddwl bod dwi'n yn gwybod beth di hwnna, felly na I ddim trio. Ie? Ie, wel, dwi'n yn gwybod, dwi wedi bod yn gweithio am bron I flwyddyn o'n, dwi'n yn gwybod hanner am beth sy'n mynd ymlaen. Mae'n andros o advanced y beth sy'n mynd on yma. Mae'n cymryd amser I ddysgu bob peth. Ond, wel, oedd yn codi braw yn fi'n trio dod yma, cos fi ddim yn meddwl bod fi digon da I ddod I cwmni sy'n neud pethau mor technolegol a fama. Ond, oedd yn helpu bod gennau, bod fi wedi trio, bod fi wedi bod yma, dwi'n gwybod hyn yn un o'r cwestiwn arall ti'n probably siofyn, ond bod fi wedi bod yma fatha apprentice I gochwyn efo. So dwi'n meddwl, os fi ddim wedi gwneud hynna, den wrach so fi ddim, oedd wedi rhoi grounding I fi mewn optics cyn I fi ddod fatha designer yma, so hynna probably yn helpu, ond dwi'n meddwl attitude I lot o'n fo. Nes I dangos interest yn y cwmni heb nhw fod efo job di advertisio, so wedyn mae hynna'n deud lot am rhywun yn lle bod nhw'n just yn trio am job just because mae'n job yna. Nes I ddangos interest yn y cwmni a dangos bod fi willing I ddysgu am be maen nhw'n neud, wedyn
ar hyn yn weithio allan i suppose. Cyn i fi ofyn yr cwestiwn ti'n gwybod sy'n mynd i ddod wan, ond eto fatha, dwi jyst yn trio meddwl, os byswn ni yn ddisgybl wan, lle da chi, y gynulleidfa'n gwylio ni, y negeseuon swn ni'n gobeithio fysa chi'n cymryd, ydy sawl cyfla yn eich bywyd chi o hyn ymlaen, lle newch chi ddim drio rhywbeth jyst achos bod o'n codi ofn yna chi. Da ni gyd yn euog ohono fo. Ond sy'n rai chi fod yn ofnus ohono fo. Ia? Eto, y meddylfryd na dwi'n meddwl o mynd amdani, rhoid eich hun yn y sefyllfa lle mae'r cyfla'n agor y drws i chi fath nath Elgan am yna. Doedd y cyfla yn bodoli, really. Doedd y drws i fyna heb sôn am gnocio'r drws. Nath Elgan mewn ffordd adeiladu eich i drws i hun mwyn cael y cyfla yn y cwmni. Ond pe maen nhw'n galw fo'n Saesneg, the outside of your comfort zone, yeah? A mae hwnna mor wir, os da ni jyst yn aros o fewn y beth sy'n saff, yna da ni ddim yn mynd i da ni ddim yn mynd i ehangu a tyfu a datblygu mewn ffordd. O ran, nes di gyffwrdd arno fo fanna Elgan, so nes di ddechrau fel prentice, so nes di ddechrau fel prentice yn y cwmni, ffeindio eich bo chdi'n cweit yn mwynhau o, a wedyn gorffan y cwrs yna, cychwyn cwrs gradd. So, dwi'n siŵr fydd na amryw o ddisgyblion yn meddwl yr un peth efo chdi, dwi eisiau gwneud prentisiaeth, dwi eisiau gwneud cwrs gradd. So, eich just sgwrsio fo ni am chydig am be di'r gwahaniaeth a be nes di fwynhau a dy benderfyniadau di mewn ffordd. So pen o fi'n ysgol, oedd gennau'n bwriad o fynd i prifysgol, bob tro yn y sôn wrth fi amdano fo, gennau ddim interest yn fo o gwbl. Dwi'n siŵr iawn pam, ond o fi'n cael drws bob tro, fi ddim eisiau, o gennau'n interest mo'n mynd i prifysgol, sy'n fair enough. Ond dwi'n meddwl o fi fy'n gwybod pam. So, sy'n just decidio, na i just mynd am apprenticeships then. A wedyn, nes i digwydd cael cyfle i ddod i Q-Optic i fod yn craft apprentice. Sy'n dweud, greit, nes i gael ffot-in fewn i'r cwmni wrth wneud hynny, a wedyn, o fi ar y shop floor yn rhedeg CNC machines, so nes i dysgu lot fawr iawn yn yr amser o fi yna, ond fi hyd yn gweld yn hyn yn sort of mwy attracted tuag at yr ochr dylunio honno fo, o fi hyd eisiau gwybod pam oedd y darn yma'n cael ei wneud fel oedd o, yn lle na just yr aspect gwneud ohono fo. So wedyn, nes i decidio ar ôl bach yn yr apprenticeship o fi eisiau newid yn bach a mynd i wneud cwrs gradd yn lle. So, dwi'n meddwl, so fi probably ddim yn y lle ydw i wan os fi ddim wedi gwneud yr apprenticeship, dechrau'r apprenticeship yna, gan bod hwnna gwneud hynna law i fi gael internship yma rhwng blynyddoedd, rhwng second a third year o gradd fi, which ar yn test engineering, a wedyn ar hynna law i fi probably gael y job yma wedyn. So, mae'r ffaith nes i ddim cario ymlaen yn lle nes i efo'r apprenticeship, diolch really bwys, dwi dal di endio fyny mewn lle eitha da. So, dwi'n meddwl, probably, yr advice gynnau ydi, nes i just trio beth, a wedyn decidio, rach di hwn ddim i fi, a wedyn just mynd i wneud beth arall. As long as bod fi'n committed yn bynnag o fi'n wneud, doedd ddim really bwys. Dwi'n meddwl, pobl, os dyn nhw'n mynd i wneud y beth, doedd nhw ddim just dal i sticio fo, cos maen nhw'n meddwl bod mam a dad yn mynd i flin os dyn nhw'n gadael. Mae hwnna'n ddiddorol, cos dwi wedi bod yn sgwrsio wsos yma, cos mae blwyddyn un, mae pethau wedi dechrau setlo lawr rhan, da ni ryw 7-8 wsos i fewn i'r flwyddyn gyntaf. A os di rwy'n yn cael woblar, maen nhw'n sort of cael woblar rwan o cwestiynu, ydw i ar y cwrs iawn, a dwi bob tro'n gofyn, pam ti yma mewn ffordd, pwy sydd, wyt ti yma achos bod chdi eisiau bod yma, ta ti yma achos bod rwy'n arall eisiau chdi bod yma, ta be ti eisiau gwneud, os da chi'n ista fanna disgyblion Gymru anwyl yn teimlo mewn penbleth ac yn confused, mae hynna'n naturiol, felly peidiwch a poeni am hynna. Reit, Elgan, dwi am un cwestiwn di dod i fewn, mae'n ddau, actually, un cyfla, achos nes ti ddeud bod o'n gwmni rhyngwladol, gei di gyfla ti'n meddwl i drafeilio, gei di gyfla i fynd i'r adrannau eraill os bys chdi isio? Probably. Mae nhw wedi, obviously gan bod y pandemic a bob beth, mae wedi sort of halt ar pretty much bob peth. Mae'n dechrau fyny eto. Ond mae pobl yn mynd i
i dramor yn eitha amal. Obviously mae sales a marketing yn mynd fwy gan bod nhw'n eisiau mynd i weld y cwsmeriaid, ond weithio mae engineers yn mynd weithio. So mae yna gyfle i wneud, dwi'n meddwl. Mae nhw wedi deud bod yna gyfle i wneud. Felly eto, a dwi'n gwybod, yn ei sgwrsio fo Wyn gyna, doedd yma Wyn di bod yn gweithio allan yn Awstralia, a mae rwan yn Llundan, felly mae o'n un o'r pynciau na newch chi astudio, mi all eitho fynd â chi rwla yn y byd, os da chi'n dymuno, mi allwch chi aros yn eich milltir sgwar a cyfrannu at eich cymdeithas a'ch cymuned lleol yn yr un mor hawdd ar ddau drwydd me beth bynnag sydd yn eich siwtio chi mewn ffordd. A na un cwestiwn arall, dwi'n gwybod os dwi'n fod i ofyn hwn, achos mae lot o'r gwaith da chi'n gwneud yn eitha cyfrinachol. So, os na rannu syniadau ta, ydy o'n reit gyfrinachol, os da chi'n gwneud stwff ar gyfer yr fyddin a'r, beth sy'n gael efo'r sector amddiffyn. Faint o hwnna, ti'n gwybod, beth di'r sort of diogelwch? Wyt ti'n cael sgwrsio am dy waith pan ti'n mynd allan efo dy ffrindiau? Ta, di hwnna no go? Dwi'n meddwl bod o'n wir i lot o product design sort of cwmnïau. Dydy bobl ddim eisiau rhannu be maen nhw'n neud rhan fwyaf amser tan maen nhw'n barod i rannu. So dwi'n meddwl, diolch yn wahanol i lot o hynna. Ond, mae'n angen bod yn ofalus, obviously. Ond, mae'n adio perk i'r job, I suppose. Mae'n eitha exciting mewn ffordd o stuff dwi'n gwneud. Diolch yn stuff mae lot o bobl yn dod ar draws usually, so... A mae'n siŵr bod o reit neis, Elgan, os ti ddim eisiau sgwrsio am dy waith, fe di just deud, dwi'n methu sgwrsio am yng ngwaith, sori, na ni mynd i siarad am bêl-droed, please, so. Mae hwnna hefyd yn osgoi y cwestiwn yna. Gwych, Elgan, diolch yn fawr iawn i chdi. Nawn ni gloi'r darn bach yma, a dyn nawn ni dynnu chdi nôl i fewn ar diwadd.